Kumes er kemiu a rechad er a Belau el rokui, me a remad me a remedemiu, a rebek el chad el orrenges er tia el ngar er a Belau me a ngar er a Ngebard. E ngak a Seit Andres, el ngar tia el rurt el mo er a Senate er a Olbiil er a Kelulau. Di soak el ouchais el kmo ak ngar tia el, ne mo taem el ngar er a Senate el mo er a 24 el rak. Aike el mo ulebongel el mera er ngak, ak mla president er a Senate. E a uriul er isei e ak mlo olengull, e a government er a Russia a mle ask er ngak el omtechei er tir er a Belau, me a taem ak honorary consul er a Belau. Dirrek el ngar er ngii a desta el ureor el bo kangkei er ngii el mle instructor er a Palau Community College, me a lmuut el bebil er a ureor. E ng di chelecha el taem ak mla olengull el bo kora ngar er a 16 el rak. Me ak mla olengull el ngar er a 16 el rak, e sola, me sel buil a mla me mong, e te chad a betok el chad a mle melekoi er ngak el uase kele ungil mluut el mo remurt el mo er a Senate, a domes er tia el government el merael mei e ng diak el bo lebeot. E ki mo omes er kau, e ng klou a experience er kau er tia el ureor er a Senate, le ke mla president er ngii, e chad er ngii. Obo ng diak mosuub, ke di mo sebechem el oureor el olengeseu. Me ak mla olengit er a bechik me a rengelekek, e te mla kongei, me ak mlo omuchel el mliuekl er a beluu er a Belau el rokir, me ak mla nguu er a Ngcheangel el olterkii a beluu er a Ngeaur el ouchais aike el kumdasu e ng mo ungil er a rebek el chad er a Belau. Me ngak ak bo er a Olbiil er a Kelulau e ng sel kot el ua el bo el priority er a urerek a di ngar er a omesiungir a rechad, economic welfare er a ta me a ta el chad. Ng ungil a blim, ng ungil a ududem el chad er a cost of living, ng ungil a cheral a ralm, ng ungil a cheral a dengki, ng ungil a cheral a hospital er kau, ng ungil a cheral a skuul er a rengelekem, a skuul er a rengelekem ng ungil. Daitai aike kid el rokui el omsingel a klechad er a Belau a mla soak el mo oureor el kirel. Di kot el ngar er uchei a tia el decision er a government a diak el beot. Mo meringel me ak di ouchais a rebek el chad er a Belau el uase ak bo klengat e bo kmengilt. E ak mo melasem el melekoi er a rebek el chad me aki mo oureor el obengkel mo mengilt el president. E oseblii Belau er tia el klou el chelebuul el bang er ngii er a rolel a keizai. E kemiu a medengei el uase tia el COVID-19 a uchul me ng mekngit a keizai er a Belau le ng diak a tourist me a siobai a mekngit. Sel kmal mekngit a renguk er ngii el tekoi a chelecha el taem a omenguiu a 100 el kluk el mastoang, e ng di ngii me a 20 el kluk a value er ngii. E a rengar er bab el chad a kmal betok a ududir. Le ng president, me a vice, me a reministers, me a rejudge, me a rechad er a olbiil a kmal diak a ududir. E se er a 2005, e ak mla er a second kankan, tia el mo melodech a uletemel a llach. E sola e ulengit el uase delii a ududir a rechad er a olbiil el mo er a constitution me lak el di tir a olengasech a ududir er a ngii di el taem. Me ng tekingel me ak mlo odersii el uase bo lokodei el telael a ududir, le ng 24 el rak el ngar er a olbiil, e mo president er a Senate, e di 32,000 a ududek er a year. Rebek el chad a kilengei er a uaisei kid, e ng di te uase me derellii tirka mera el chad, tirka medengei a tekoi el chad, me derellii el chimo el kluk el mo 5000, ng di lak el ngar er a 5000. Me ng mlo uaisei, e ng di el sils e te rullii a llach el di ngiluu el ngar er a 5000. Er chelecha el taem, e te teuid el chad el mesuk er a minimum wage el 3.50 er a hour. A ududir tirke el teuid el chad el oungalek e ngar er a siukang me a betok el tekoi el loruul er a omesiungir. A ududir tirke el teuid el chad a ududir a chimo el senator me a ududir a minister. E re vice me a judge me a president e ng kmal ta a ududir. A kumdasu e ng injustice. Ng diak el ungil Belau el uaisei kid, le tia dolemolem el uaisei, e ng di mo government er a remerau. E ngak a dirrek el mla mesa betok el tekoi, el uriul er a kulengull, e ak mla lengull el 16 el rak, e mla mesa betok el tekoi el dirkak mekekmokl. Le ng diak a beches. Ng 16 el rak el kulengull, e a pension plan a blals er a 300 el million. uase unfunded liability. 16 el rak el kungull, e dirrek el ulutir a chutem me a 1 el rak e dirkak el mo luut. 16 el rak el kungull, e ng a minimum wage a dirk uaisei. 16 el rak el kungull, e betok a ua ralm a dirk ngar er ngii a mondai. Betok a omoachel er a Belau me a betok a sebeched el improve, e a ta el bo el consecute el uase mo ngereomel. Me ng diak a ngodech el soak el kmal ouchais el uase ak bo kmo ngerang, le a kumerang el uase sel kot el priority el ki bo mekmokl er ngii a mo soiseb el omengker ngike el mekngit el mo president, e osiik a rolel el uase mekerang a dorengeseu er a Belau er chelecha el taem el kmal dikea udoud er a Belau. Le tirka kid a chad er a Olbiil el mlo kautitekangel er a iosang a kumes er tir. E mla kongei el uase ng dikea udoud. E a dorrenges e ng ngar er a 1 el million a belsel Belau. A udoud el rirebet a revenue er a Belau. Me a mle dusel a Olbiil el mo meleng a udoud er a ADB, Asian Development Bank, a Asian ADB kongei. Ng di ngar er ngii a condition er ngii el uase ng kiriu el olengasech a tax. Le te mesa el uase ng dikea ngodech el ability er a Belau el sebechel el harau aika el belsel. Me a uldesuel er chelechang e ak kmal olengit er a rechad er a Belau me te mo ngellom er ngii, ak kmal olengit a lak bo kmengilt, ng di ak kmal olengit el uase ng kirir a rechad er a Belau el kmal mo serious er tia el government er tir. Le tia dirkak a ta el lak el meruul. A uldikel er a Belau a mla mo er ngii el di udoud a uchul, e ak mla er sel ngar er ngii a uldikel, mlo diak ki payday. Me ng kirir a rechad el mo er a Olbiil, mera el blak a rengrir el omes er tia el Belau, le ng se ak president er a Senate, ak blechoel el melekoi er tia el tekoi el uase a lea Belau a diak el klekool. Di kumes er a Belau e ng dirrek el kmal mo brius, kede ousbech er a rechad el kmal blak a rengrir el mong, e te oureor el mo sebechir el mo ungil el mesiou er a Belau. Me ak kmal nguu tia el techall e kmal mereng a suliu el rokui, e kmal olengit el kemiu el ngeleked el ngar er a ikrel Belau, bo lsebechir el mo blak a rengmiu el mo skuliu, e bem mesiou er a Belau, le ng a rechad er a Belau a dirrek el kmal ousbech er kemiu. Le chelechang e ng kerik er a omerael el eko er kemiu el ngeleked, e kuk kerik er a omerael a rechad er a ngodech el beluu el mei er a Belau. Me ng tia el Belau a di soal el mo blirir a rechad er a ngodech el beluu. Ua Saipan, me a Guam, el dikea te minority a rechad er a ikel beluu. Me ak kmal olengit er tia el exodus el uase ng mo sebechel bo lemetrob, e bo sebechiu el lmuut kemiu el ngeleked el mei e de kaingeseu, e bo dedak, e de kudmeklii a ungil economy el mo er a ta me a ta el chad, me a rechad er a Belau el rokui. Me ak lmuut el kmal ousus er kemiu, e tia chimo el techellek el kmal dum er a TV, olengit er kemiu el chad er a Belau el uase ak mlo dul el mo er tia el rurt, e a lambang er ngak a 15, e ak mla iuklii Belau el rokir, me ak mereng a sulir a rechad er a Ngcheangel, me a rechad er a Babeldaob, me a rechad er a Beliliou me a Ngeaur, e kemiu a medengei, ak mla er a Olbiil el 24 el rak, e mla er ngii a kmal diak kubes er ngii el llach er a llechul a Melekeok me a Ngeaur me a Ngchesar a kuk mo metechei er tir el uase a le ng diak di bo btochii e meruar. Ke mo diak bo mechad a siobai, ke di chad er a Olbiil me merekong. Me ng 24 el rak el ngar er a Olbiil, e dimlak a ta el kuk siobai e mo merek. A kumtab e ng a rebek el chad a medengei el uase ak kuk mle oungerachel er a kureor er a Olbiil, dimlak a kora ngodech el kora chelsechusem er ngii el ureor, e mle blak a rengul el olengeseu er a rebek el chad. Kom kmal mesaul er tia el techall, ak kmal ousus er kemiu el rokui. E a lebo er ngii a kora ngii di el tekoi el somiu a bo kudmokl, e ng ak kmal olengit me lsebechir el meskak, me a lechub a dengua er ngak a 751124, e di mo ouchais er ngak me bo nguu, bo lsebechek el bo kudmokl el kirel. Kom kmal mesaul er tia el techall, e ak kmal ousus er kemiu el rokui, e a number er ngak a number 15, el remurt el mo er a Senate. E a school el mo er kemiu el ngeleked el rokui el ngar er a Guam me a ngar er a Merikel, e aki di blechoel el melatk er kemiu, me lak mobes er a Belau, le Belau a diak a klekool. Kom kmal mesulang.